أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قال سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين دهر الداهرين. رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين. وقال رضي الله عنه. Adapun kaum mujassimah, maka setengah daripada mereka itu i'tiqadnya bahwa Allah Ta'ala jauhar yang maujud. Dan setengah mereka itu i'tiqadnya bahwa Allah Ta'ala itu jisim, tetapi tiada seperti jisim yang lain. Dan setengah mereka itu i'tiqadnya bahwa Allah Ta'ala seperti rupa manusia. Dan setengah mereka itu i'tiqadnya bahwa adalah bagi Allah Ta'ala daging dan darah dan anggota muka dan tangan dan kaki dan jari. Nah, kemudian di sini lagi ada satu kelompok, satu golongan ini yang keluar atau yang menyimpang daripada ahli sunnah wal jamaah. Nama kelompok golongannya yaitu kaum mujassimah. Nah, i'tiqadnya apa? I'tiqadnya bahwa Allah Ta'ala itu jauhar yang maujud. Jauhar itu benda. Cuma bendanya kada kawa dilihat, tapi ada. Contohnya nang kaya angin. Nang kaya angin. Angin tu ada kah kadada kah? Angin tu ada kah kadada? Ada. Cuma kawa dilihat lah? Adakah kawa melihat angin? Nah, amun mancium angin rancak ya udah. Rancak mencium angin, kawan membuang. Membuang angin. Nah, jadi jauhar itu benda, cuma kada kawa dilihat, tapi ada. Tapi ada, contohnya kaya angin. Nah, jadi dipadahakannya Allah Ta'ala itu seperti angin, seperti jauhar. Nah, mustahil tu lah. Karena Allah Ta'ala itu laisa kamitslihi syai'un. Mukhalafatuhu ta'ala lil hawadis. Pokoknya apa aja yang ada di seluruh alam semesta ini itu lain. Kaya anu, kaya ini, kaya itu lain. Lain. Bilanya sama berarti Tuhan kada mukhalafah. Mbah kaya apa jar Allah Ta'ala tu? Kada usah dicarii lagi ya lah. Tarakul idrak, idrak. Orang yang meninggalkan memperdapati berarti orang tu sudah dapat. Nah, jadi kada usah dicarii. Orang mencari itu kada tetamu belum. Belum dapat dia lah. Belum dapat. Ujar ulama, kullu ma khatara bibalika fallahu ghairu dzalika. Kullu ma khatara bibalik, setiap yang terlintas, yang ada di dalam khatar hati, Tuhan ni kaini sako, kaitu sako, di atas sako, tinggi sako. Nang terlintas di dalam hati ni masalah tentang zat Tuhan, fallahu ghairu dzalik, maka Allah bukan seperti itu. Jadi lamunnya kita tahu apapun nang tergambar, terlintas, tergelitik dalam hati tentang zat Tuhan, Tuhan itu lain kaya itu, ujar ulama lah. Amunnya sudah tahu, paham, sagan apa kita memikirakan lagi? Sagan apa kita menggambarakan, maumpamaakan Tuhan gasan apa? Karena Tuhan tu nyata lain nang itu. Kada usah dikisah lagi, kada usah digambar-gambarakan lagi, kada usah digeritik-geritikkan lagi. Karena Tuhan lain pada itu. Sia-sia ya lah, mauyuhi, malapahi. Nah, jadi itu berataan datang daripada syaitan atau disebut was-was untuk meragukan iman seorang hamba. Nah, jadi kada usah dipikirakan. Yang penting perintahnya gawi, nang dilarangnya tinggalkan, dijauhi. Kada usah mencari zatnya. Jangankan zat Allah Ta'ala. Nah, hakikat daripada Nur Muhammad pun kada ada yang tahunya. Apalagi zat Tuhan ya lah. Hakikat Nur Muhammad tuh kada ada yang tahunya. La ya'lamu, haqiqatun khalaqahallahu la ya'lamu kunhaha illallah. Jadi Nur Muhammad itu adalah hakikat, rahasia nang Allah Ta'ala ciptakan, kada tahu hakikat nang sebenarnya Nur Muhammad itu kecuali Allah Ta'ala jua. Kecuali Allah Ta'ala jua. Apalagi mah handak memikirkan zat Tuhan bemaginnya, gila utaknya kada sanggup. Jadi Allah Ta'ala itu menyalahi daripada segala hawadis yang baharu. Tuhan kada bertempat ya lah. Kada bertempat, di atas kada, di bawah kada. Nah, ini bubuhan mujassimah ini yang pertama inya memadahkan Tuhan itu seperti makhluk, seperti benda jauhar. Nah, ini sudah menyalahi ya lah. Dan setengah mereka itu i'tikadnya bahwa Allah Ta'ala itu jisim. Jisim ini benda jua, cuma nang kawa dilihat. Kaya batang tubuh ni jisim. Ya lah, pohon kayu, langit, itu jisim. Bendanya kawa dilihat. Tetapi tiada seperti jisim yang lain. Artinya kada sama pang lawan jisim-jisim yang lain. Kaya apa? Kaya jisim Tuhan tu pang. Cuma ini tetap berarti Tuhan itu kalihatan, bebenda lamunnya Tuhan bejisim. Nah, ini kan mujassimah ini orang nang menjisimakan, membendaakan, membentukakan Tuhan. Ini golongan mujassimah nih. Dan setengah mereka itu i'tikadnya bahwa Allah Ta'ala itu seperti rupa manusia. Dipadahakannya Tuhan tu, apa, Tuhan itu seperti rupa manusia. Nah, dipadahakannya Allah Ta'ala tu nang kaya rupa manusia. Nah, iya nang manusia bakaku Allah Ta'ala tu ya tu. Kanapa inya memadahakan Allah Ta'ala ini seperti rupa manusia? Lalu banyak ai manusia nang bakaku Tuhan. Dipadahakannya rupa inya. Nak melihat Allah Ta'ala aja. Nah, ya lah. Ini nang bisa bakalahi Tuhan nih. Saikong marah. Ya lah. Nah, jadi Tuhan kada seperti itu. Dan setengah mereka itu i'tikadnya bahwa ada bagi Allah Ta'ala itu daging dan darah dan anggota, muka dan tangan dan kaki dan jari. Bah, ini ngarannya manusia ini. Amun dipadahakannya Tuhan badaging. Coba pikirakan lamunnya Tuhan tuh badaging. Kira-kira berapa kali sebulan Tuhan betimbang? Benaik kah beturun kah Tuhan timbangannya lah. Amunnya Tuhan tuh badaging. Tuhan berdarah, dipadahakannya Tuhan berdarah. Pernahkah Tuhan bepariksa ke dokter, napa golongan darah Tuhan? A kah, B kah, AB kah, O kah, ya lah. FG kadada ya lah. Nah, dipadahakannya Tuhan berdarah. Nah, ini malah lain aja ini i'tikadnya lah. Dipadahakannya Tuhan apalagi ada beisi anggota, bakapala, bemuha, betangan, bebetis, bejeriji. Maka biasanya munnya tangan ini bejeriji, apa bakuku biasanya. Maka bilanya bakuku nih tumbuh kuku nih panjang. Nah, kaya apa kuku Tuhan tu lah. Nah. Ini kada usah dipikirakan lah. Ini sasat berataan. Malapahi pian mahaya. Ya lah. Kaya apa jeriji Tuhan. Dan setengah mereka itu pula i'tikadnya bahwa Allah Ta'ala datang dan turun dengan zatnya. Jadi padahakannya Tuhan datang turun lawan zatnya serta bergerak dan berpindah daripada satu tempat ke tempat lain. Nah, ini model kaya kita aja lah. Naik turun kan ya lah. Mbah naik turun, mbah turun naik pulang, turun naik aja. Turun naik rumah, turun naik tangga ya lah. Turun naik ranjang, macam-macam ai. Pindah-pindah, bahanu di tanah. Bahanu di rumah, bahanu di kamar, bahanu di dapur. Kan tuh pindah-pindah nih. Dipadahakannya nang kaya itu Tuhan ya lah. Mustahil ya lah. Mustahil. Dan setengah mereka itu i'tikadnya bahwa Allah Ta'ala itu duduk di atas arasy. Duduk di atas arasy. Dan setengah mereka itu i'tikad bahwa Allah Ta'ala masuk pada arasy itu, itulah tempat kediamannya. Nah, dipadahakannya Tuhan berumah di arasy, duduk bertempat di arasy. Mustahil Tuhan beisi tempat. Jadi maksud ayat nang Ar-Rahmanu 'alal 'arsyistawa itu maksudnya bukan bersemayam duduk mencungkung Tuhan duduk, ada, menguasai, menguasai ya lah, bukan duduk. Ini arasy ini adalah makhluk Tuhan nang paling ganal. Makhluk Tuhan paling ganal nang diciptakan tuh arasy. Jadi bumi tujuh lapis, nah, khalaqallahul arda was samawat as-sab'i. Allah menciptakan tujuh lapis bumi dan tujuh lapis langit. Berarti kalau inya dibuka bumi nih, berarti ada tujuh hamparan. Digabung lawan langit tujuh hamparan, berarti 14 ya lah. Kira-kira ganal lah itu tuh. Luas lah kira-kira lah. Jangan mengulingi bumi ya lah. Mengulingi Kotabaru gini lah. Tulai seharian dituntung. Ini bumi dipacah pulang menjadi 14 hamparan lawan langit nih. Lalu bumi ini dibanding, bumi langit digabung jadi satu lah. Dibanding lawan ganalnya kursi. Tahu kursi lah? Lain nang bejuntai batis, lain duduk, lain ya lah. Nah, ini ayat kursi nang wasi'ahu apa? Wasi'a kursiyyuhus samawati wal ard. Dibanding lawan kursinya Allah itu sama perbandingannya seperti cincin di atas gunung. Seperti cincin di atas gunung. Berarti kursi itu ganal kada? Luas kada? Luas ya lah. Lalu si kursi ini pulang dibanding lawan arasy. Ditanding nih. Itu sama pulang nang kaya cincin di atas gunung. Berarti munnya bumi dibanding ke arasy kaya nang apa? Halus banar. Halus banar ya lah, halus banar. Jadi arasy itu paling ganal makhluk sudah. Nah, jadi arasy itu nang menyandang itu malaikat. Ya. Nang menyandang arasy itu malaikat. Ada empat malaikat ya lah, nang menahan arasy. Kalau hari kiamat ditambah Tuhan empat jadi delapan. Nang menyandang arasy ya lah. Nah, lalu nang apa jadi sampai malaikat nih sanggup menyandang ganalnya arasy tadi? Itu selama menyandang arasy, malaikat itu kadada lain amalannya, hanya bertasbih kepada Allah. Subhanallah, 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 subhanallah. Itu aja amalannya. Jadi guru bahari lamunnya orang, ya Allah, banyak masalah. Apalagi ji sidin nang kaya bubuhan wali-wali itu kan didatangkan Tuhan bala sebelum turun itu bubuhan wali-wali nang menyandang dahulu. Nah, jadi lamunnya kada kuat, paget jantung, mati lah. Nah, jadi banyaki membaca tasbih subhanallah, subhan supaya kuat jantung. Itu kisah guru bahari lah. Arasy nang ganal aja kawa ya lah menyandang malaikat. Tasbih aja amalannya dah. Nah, jadi arasy ini termasuk paling ganal makhluk. Nah, dipadahakannya oleh kaum mujassimah Allah Ta'ala itu bersemayam, artinya beduduk, berumah di atas arasy. Ini mustahil, berarti Tuhan beisi tempat. Mustahil Tuhan beisi tempat. Tuhan itu kadada beisi tempat, kada di atas, kada di bawah, kada di muka, kada di belakang, kada di kiri, kada di kanan. Nah, jadi maha suci daripada jihat nang enam, atas, bawah, kiri, kanan, muka, belakang. Di tangah pang kada jua. Jangankan Tuhan, ya lah. Jangankan Tuhan, makhluknya aja ada nang kada batampan. Makhluk aja ada nang kada batampan. Nang kada ada tempat, kada ada waktu, zaman tuh kada ada. Waktu kada ada, tempat kada ada. Cuma makhluk tuh sudah ada. Siapa? Yaitu Nur Muhammad. Kan Nur Muhammad ini awwalu makhlukin, awal-awal makhluk, ya lah. Khalaqahullahu qablal asya. Nah, Allah ciptakan qablal asya, sebelum adanya seluruh sesuatu. Tempat tuh termasuklah sesuatu lah. Termasuk sesuatu oleh tempat tuh termasuk sesuatu. Mana tadahulunya tempat lawan Nur Muhammad Tuhan menciptakan? Tadahulu Nur Muhammad, karena Nur Muhammad ini pamulaan nang dicipta. Berarti tempat belum ada. Ya lah? Kan berarti makhluk Tuhan aja ada nang kada ada tempatnya. Karena tempat tadi diciptakan. Apalagi Tuhan, ya lah. Apalagi Tuhan. Nah, jadi ini nih bubuhan mujassimah, ya lah, memadahkan Tuhan itu bejisim, bertempat. Nah, dan setelah mereka itu etikatnya bahwa Allah Ta'ala duduk di atas aras. Dan setengah mereka itu etikatnya bahwa Allah Ta'ala masuk pada aras, itulah tempat kediamannya. Jadi dipadahkannya Tuhan masuk berumah di aras, ya lah. Nah, syahdan adalah berpegangan setengah kaum mujassimah pada etikatnya yang tersebut itu zahir, itu zahir ayat dan hadis yang mutasyabih, dan dinamai pula mujassimah itu musyabbihah. Jadi bubuhan mujassimah itu disebut jua musyabbihah karena inya mentasbihkan, menyerupakan zat Allah Ta'ala. Kata Imam Fakhruddin Ar-Razi, yang mujassimah itu musyabbihah, dan musyabbihah itu kafir karena diisbatkan bagi hak Allah Ta'ala berjisim, dan akan jisim itulah yang disembahnya, dan barang siapa menyembah jisim maka sanya jadi kafir. Jadi kita jadi kafir karena ia menyembah yang lain daripada Allah. Nah, jelas saja sudah ya. Jadi nang ditafakurkan, nang diingatakan itu lah, adalah ciptaannya, jangan zatnya, karena zatnya itu kada ada nang tahunya. Nah, kada ada nang tahunya. Nang hakikat zat Tuhan nang kaya apa, ada nang tahunya. Jadi jangan mengingatakan, mengetahui, mencari zatnya. Nang dicari itu adalah rahmat nang ada di dalam segala ciptaannya, supaya hati itu selalu cinta mahabbah kepada Allah, dan hati itu syukur, ridho, sabar, tawakalnya lawan Allah. Amin. Dan kata Imam Ahmad radhiyallahu an, barang siapa mentasbihkan Allah Ta'ala dengan makhluk, Tuhan diserupaakannya lawan makhluk, nah, baik itu diserupakannya dari segi bentuknya, tempatnya, zamannya, dan seterusnya. Tuhan bertempat di anu, Tuhan waktunya ada sekian anu masanya, ya lah, atau Tuhan itu di atas, di bawah, atau Tuhan tuh kaya anu, kaya cahaya, kaya matahari. Pokoknya mentasbihkan, menyerupakan Tuhan, itu hukumnya jadi kafir. Jadi kafir orang itu. Kata sahibu Jauharatun, apa, Nafisah, ana Jauharatun Nafsiyah. Ya. Napa? Ya, nafsiyah lah. Barang siapa mengetikatkan bahwa hak Allah Ta'ala itu jisim, maka sanya jadi kafirlah. Bila dipadahkan Tuhan tuh berjisim, berbentuk, maka hukumnya kafir. Kafir hukumnya. Nah, hubai, hubai, hai talib. Nah, tetamu pulang hubai, hubai ya lah. Hubai, hubai ini hati-hati lah. Hati-hati. Hati-hati wahai talib tu penuntut, peliharakan dirimu daripada etikat dan perkataan dan perbuatan yang bid'ah, dan janganlah bersahabat dengan kaum yang mempunyai bid'ah lagi dolalah, dan jangan kau muliakan akan mereka itu, karena sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man waqara sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadmil Islam." Rawahul Baihaqi. Dan artinya, barang siapa memuliakan akan ahli bid'ah, maka sanya menolong ia daripada meruntuhkan agama Islam. Telah meriwayatkan akan itu hadis Imam Baihaqi. Nah, jadi ujar sidin, pasan Datu Kalampayan, ya lah, jaga, hati-hati, waspada, pelihara etikad, satu, yang kedua perkataan, yang ketiga perbuatan. Ini yang penting dijaga. Etikad, keyakinan hati. Yang kedua perkataan, tutur kata. Yang ketiga perbuatan, sikap. Jangan sampai nang tiga ini, lah, nang tiga ini menjadi taumpat lawan orang-orang ahli bid'ah. Kenapa jadi taumpat? Ini bakumpul, bakawan, bakawan ya lah. Nah, oleh sebab itu jangan handak umpat-umpatan duduk di pengajian nang ilmu sasat, ilmu sabuku, ilmu nang kada basembahyangan lagi, ilmu nang kada mewajibakan puasa Ramadan. Jangan handak umpat duduk di situ. Karena apabila kita mau duduk bakumpul, berarti sekalipun kita kada mempercayai, artinya kada menerima ilmunya, ketika kita duduk berkumpul, berarti kita sudah menolong lawan perkumpulan itu. Lah, maka orang nang menolong ahli bid'ah itu sama meruntuh akan Islam. Akan Islam. Jadi jauhi, jauhi, ya lah, tinggalkan. Karena itu sangat berbahaya lah. Apalagi kita nang kada kuat, dasarnya belum kuat lagi syariatnya, taumpati nang kaya itu akur banar am. Akur banar am, ya lah. Nya ada pian nang wani menjamin gurunya. Ah, kada apa aja. Kam kada basembahyang kada apa. Asal duduk mengaji lawan aku aja. Ya lah, ini ilmu tingkat dewa sudah. Nah, masalah sembahyang aku nanggungnya aja. Tatap munnya mati saurang ai tatap, ya lah. Contoh aja kada usah ngalih. Ujar kawan nih. So ikam anu ambil ayam urang tu. Kan aku tanggung jawabnya aja. Imbah tatangkap nang dihukum siapa? Ambil ya lah, namanya urang udah tahu kisah. Nah, sama tuh, eh kada usah puasa, kada usah sembahyang, kada apa, kena aku tanggung jawabnya aja. Kena aku dosanya. Ada harapannya tetap ya saurang jatok malaikat. Lah. Nah, jadi hati-hati itu, hati-hati. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ahlul bid'ah syarrul khalqi wal khaliqati." Rawahu Abu Nuaim. Artinya ahlul bid'ah itu sejahat-jahat makhluk, paling jahat makhluk dan tabiat. Ini telah meriwayatkan akan hadis oleh Ibnu Abu Nuaim. Abu Nuaim, inilah hadis ini riwayat Abu Nuaim. Jadi orang ahlul bid'ah itu adalah orang nang sejahat-jahat makhluk dan sejahat-jahat tabiat. Karena biasanya orang-orang nang seperti ini, aliran-aliran yang menyimpang daripada ahli sunnah wal jamaah, ini bebawaan, bebawaan. Ya lah. Nah, pendirinya tunggal ikungan ya lah. Bebawaan. Ujung-ujungnya karena tamat sembahyang. Ya lah. Ada nang manabus, manabus 200 ribu, 300 ribu, ya lah, kada sembahyang lagi. Amunnya lawan baju akhirat ya lah, nah sejuta. Ya lah. Ada orang baju-baju akhirat ya lah. Baju akhirat kada gampangan. Anti neraka sako. Nah, itu Habib lo bakisah sidin. Orang nih pengajian sasatnya bajual baju dipadahakan. Ini baju akhirat. Artinya lain baju dunia nih. Nah, ada aja nang percaya lah. Kada dibunguli urang pang kaya itu teh leh. Itu ja urang tu mambunguli itu ja. Manjuali baju akhirat ja sajuta salambar. Kada mambunguli kada urang. Nang manukar. Nang manukar ya lah. Coba dipikirakan. Amunnya kada masuk akal tu baik paraya ya lah. Kita ni katuju nyalahakan urang haja. Bunguli tu ja, mambunguli di aku tu ja. Nyalahakan bunguli dasar saurang. Saurang ya lah. Coba pintar, kada hakun nya nang kawa urang bunguli. Nah, parcaya haja. Jadi jangan langsung ya lah. Jangan langsung percaya, jangan. Apalagi nang nyata-nyata salah sudah. Dan lagi sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahana sahiba bid'atin amanahullah yaumal qiyamah minal faza'il akbar wa waqahullahu ta'ala." Dan barang siapa menghinakan ahlul bid'ah, niscaya disantosakan Allah Ta'ala, artinya dibahagiakan, disenangakan Tuhan, diuntungakan Tuhan akan dia pada hari kiamat daripada haru-hara terkejut yang amat besar dan terpelihara akan dia daripada bahaya. Nah, jadi urang nih mahinaakan ahlul bid'ah, urang-urang nang sasat tuh dihina, itu kada papa, boleh, bahkan itu mendapat keuntungan di hari kiamat ya lah. Jadi munnya ada aliran menyimpang ahli sunnah wal jamaah, batamat sembahyang, ampihan puasa, itu jangan ditutup-tutupi, jangan dilindung-lindungi, jangan ditakdir-takdirakan. Oh, kalau anu haja ja, pangajian bujur haja, kalau bagus haja, kada kawa dihusnuzanakan itu. Amun batamat sembahyang, apa, mahinaakan syariat, itu hinaakan haja, sambati haja, bapahala pian ya lah. Ada pangajian sasat nih, jadi kada sembahyang lagi, kada puasa Ramadan lagi, amat sudah ya lah. Lalu kita hinaakan, wah itu pangajian sasat, oh, bungul banar itu tuh, misalnya lah. Bapahala pian ya lah, bapahala. Cuma jauh-jauh haja pang manyambat. Jangan di higa talinga urangnya lah. Kada apa pang ya lah. Kalau sasak kupiah bulik. Disadangi kada sadang lagi ya lah. Oh, bincul kena benar. Inya pian ada pangajian-pangajian ada nang kaya itu. Cuma memberantas nang kaya itu dasar artinya wani hangit pang urangnya. Bari pernah ulun bejalan nih lah, lawan guru nih ke daerah Tamiang Layang, parak masuk Kalteng lah sana. Jadi sidin nih mantan preman. Jadi ya kita kaya apa mengiau pian nih, siapa dikiau, guru kah? Nya banyak jua bisi pasien nih banyak. Cuma nang bubuhan kasurupan pasiennya kan, bubuhan uka-uka kah, bubuhan alam sebelah ya lah. Nang bisi pasien nih orang minta ini minta itu ya lah, macam-macam. Anu haja sidin kiau Marina haja, Marina ya lah. Jadi mengiau Marina aja, badingsanak kaya lah. Cuma urangnya muhibin lah, katuju lawan bubuhan guru habaib ini luar biasa. Salut kita, apa-apa mengawal. Nah jadi sidin bakisah, aku jar sidin dihabari urang, ada di kampung anu itu ada urang maajarakan aliran sesat, artinya nang kada sembahyangan, kada anu lagi, kada nang apa, nang bapuasa Ramadan lagi. Udah tangi jar sidin. Haratan belajar udah tangi, bawakan parang, tahambur bukahan ya lah. Hambur, ampihan. Ampihan. Nah, yang itu jua ngaran jagal tuh itu. Habis bukahan. Dasar terkenal jua urangnya. Diwani urang, jar urang bunuh diri melawan nang itu. Nah, inya membasmi itu dasar bujur-bujur artinya lawan falyughayyirhu biyadih, dasar lawan tangan bujur. Nah. Memang urangnya artinya mantan preman, cuma urangnya sudah bertaubat. Jadi pengawal bubuhan habaib, bubuhan tuan guru ya lah. Nah, itu tuh. Urangnya muhibin lawan habaib. Luar biasa. Jadinya hormat takzim lawan tuan guru, lawan habibnya hormat. Cuma kada kawa digetuk-getuk kaya itu tuh lah. Urusannya lain. Nah, jadi mbah matahu inya di sini ada kamungkaran, ajaran sesat, datanginya, ampihan orang itu. Amun kita paling lawan muntung ya lah, ampihan mintu banar lah. Apa jar urang, tampiling kah? Makanya tarusakan aja. Ada wani ya lah. Memang ada pak-paknya tuh, memang ada masing-masing paknya lah urusannya. Ada urusan pintangan nasihat, mauizah aja nah. Ada nang urusan pak nang sebelahnya ada jua lah. Nang urusan nang artinya urusan nang bapacul baju pang ya lah. Nang wani nang betimpas ta ya lah. Masing-masing. Nah, ketahuilah olehmu hai Talib bahwasanya daripada semata-mata karunia Allah Ta'ala kepada segala hamba-hambanya, tiada jua zahir ahlul bid'ah itu pada suatu tempat, melainkan dizahirkan Allah Subhanahu wa Ta'ala seorang daripada hambanya yang mendirikan hujjah dan dalil pada menolakkan bid'ah. Nah, jadi di dalam setiap daerah, kampung atau apapun ngarannya, apabila di situ ada kemungkaran, ada ahlul bid'ah, itu pasti ada didatangkan Allah Ta'ala karena seseorang nang membasmi kemungkaran itu. Ada kan? Ada. Artinya nang membasmi kemungkaran tadi itu ada didatangkan Tuhan. Memang kaya itu lah, bilanya didatangkan Tuhan penyakit, tentu karena ada datang obatnya, pasti kaya itu. Nah, ini ada kemungkaran didatangkan Tuhan kena. Ya lah, artinya orang nang menegakkan akan keadilan, nang membasmi kemungkaran. Seperti sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Ma zahara ahlul bid'ah illa azharallahu fihim hujjatahum ala lisani man yasha min khalqih," rawahul Hakim. Artinya tiada zahir ahlul bid'ah. Artinya kada kawa benampak, bilanya benampak, bemuncul bubuhan ahlul bid'ah nang pengajian-pengajian sesat ya lah, melainkan adalah dizahirkan Allah Ta'ala atas mereka itu seorang daripada hambanya yang membangkitkan hujah dan dalil pada menolakkan bid'ah itu. Artinya nang membasmi bid'ah-bid'ah tersebut ya lah. Jadi berataan aliran-aliran yang menyimpang keluar daripada ahli sunnah wal jamaah itu disebut ahlul bid'ah. Ahlul bid'ah ya lah. Nah, bila timbul muncul ahlul bid'ah tadi, pasti kan ada nang didatangkan Tuhan orang nang membasmi daripada ahlul bid'ah tersebut. Nah, pasti kaya itu lah. Lamunnya kadada, ya habis tadi, hancur lalu, hancur itu. Nah, mudahan kita berataan diselamatakan lah. Ini penting benar masalah keyakinan etika ini penting benar lah. Artinya supaya kita nih mewaspadai, kan sudah dibaca mulai awal sampai separuh sudah. Ini alirannya nang kaya ini, ini menyimpang ahli sunnah, bilanya nang kaya ini, ini menyimpang. Jelas, kaina bilanya ada datang, ada nih datang orang ke kampung kita membawa aliran baru. Artinya nang aliran ini menyimpang ahli sunnah. Kira-kira kada usah datang ke ulun lagi gin betakun. Tahu berataan sudah pian. Tahu berataan. Karena sudah dijelasakan. Ya, lah. Nya nang ngalih ini karena belum tahu, dikira bujur. Baya manukari pas karacunan. Ya, lah. Karena nang dibawa orang nih kada sehat. Ibarat wadai itu beracun. Nah, nang manukari ini hakun. Padahal kan orang bunguli. Bulik pulang. Artinya dasar saurang ya Allah. Kenapa kada mengaji, kada belajar? Mun sawat ya Allah. Artinya taumpat jua kada tahu lagi. Iya guru bahari. Ujar sidin, lamunnya kita nih hidup di tengah-tengah ulama, artinya di kita nih parak lawan urang alim, banyak tuan guru. Mun sawat kita kada tahu cara sembahyang, cara baudu, mandi wajib, itu kada katiwasan. Di akhirat tuh kaina ditakuni Tuhan tuh kada kawa baalasan karena Tuan guru banyak, ulama ada. Artinya mun suat kada tahu berarti dasar seorang nang kada umpat maambil ilmu, menuntut kada mau. Iya guru maumpamaakan ujar sidin, ayam nih jar sidin. Ayam badiam di tangah kindai. Tahu kindai lah? Kindai itu ada baras ya lah. Takina pada baskom balik ya lah. Kindai, wadah baras. Ayam tuh di atas kindai diam, sawat mati kelaparan. Coba pikirakan pian, di mana logikanya ayam ini di atas kindai dah, di atas banih, sawat ayam tuh mati kelaparan. Berarti nang bungol itu siapa? Ayam ya lah, kenapa kada dipatuk? Kan minta. Ya kah? Kan? Kambing hidup di atas rumput, sawat mati kelaparan, berarti siapa nang bungol? Kambing. Iya kalo? Ini urang nih nah, hidup di tangah-tangah ulama, di padang tuan guru, sawat salah baamal, sawat kada tahu rukun sembahyang, kada bisa mandi wajib. Nang bungol siapa ya? Siapa nang bungol? Ayam lawan kambing tadi. Jadi karugian besar ya lah, karugian. Artinya suatu nikmat di antaranya nang wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Rahmatan itu nakirah. Alah, nakirah. Arti nakirah itu umum. Tidak kami utus engkau melainkan menjadi rahmat bagi seluruh alam semesta. Ya lah. Nah, kami kada mengutus engkau kecuali menjadi rahmat. Berarti napa? Para aulia, para ulama itu menjadi rahmat jua. Kenapa? Karena bubuhan wali-wali, para aulia itu, bubuhan ulama itu khalifahnya Rasulullah. Memang zahirnya tuan guru, habaib, ulama, wali, tapi hakikatnya siapa? Rasulullah jua. Nang disampaiakan ilmu siapa? Syariat siapa? Ya kah? Paham lah pian lah? Kan nang disampaiakan ini syariat Rasulullah lah. Kada syariat Nabi Daud tuh, Nabi Musa kada. Syariat Rasulullah, ilmunya pang ilmu Rasulullah. Maulah ilmunya ada, syariatnya ada, urangnya kada ada, maulah? Kada mau, pasti ada ya lah. Cuma hakikatnya, mazharnya tuan guru, mazharnya ulama, habaib, tapi hakikatnya, nah, ya lah, Rasulullah hakikatnya. Cuma jangan dipadahkan guru tuh Rasulullah. Nah, ini luput pulang ya lah. Kena jadi fitnah ya lah. Baja guru bawa aku nabi aja. Jauh banget ya lah. Dipadahkan bakaku Rasulullah, bakaku nabi. Nah, ini urang kada paham kali ya lah. Amun urang batakun, "Ni wadai napa?" "Ni bingka." "Ni wadai napa?" "Ini kulambin." Ya lah. "Ni wadai napa?" "Ni roti kukus." Jangan dipadahkan galapung. Jangan dipadahkan galapung. Cuma mun urang batakun asalnya, nah, hanya dikisahkan. Ini bujur ai ngarannya bingka, ngarannya kulambin. Cuma hakikatnya galapung. Ya lah, galapung lah asalnya. Cuma galapung ini baubah ngaran. Napa inya jadi wadai sudah? Ya lah. Hakikatnya satu aja, galapung ya. Jadi nang ada nih berataan hakikatnya satu aja. Terbitnya daripada Nur Muhammad. Nah, cuma inya sudah bilanya jadi napa ngarannya, jadi pohon kayu ya lah. Nah, kayu anu ngarannya, jangan dipadahakan lagi. Asalnya tuh cukup diketahui ya lah. Misalnya nah, ini kan ada balok, ada papan ya lah, kan kayu nih. Kena diulah jadi meja, jadi kursi, jadi bangku. Lalu misalnya kayu tuh diambil daripada kayu, kayu napa misalnya? Kayu napa? Banyaknya kayu nih leh. Kayu napa diulah urang rajin? Anggaplah misalnya kayu jati ya leh. Anggaplah kayu jati atau ya kayu jati tadi, ya lah. Diulah lamari, diulah meja, diulah kursi, diulah bangku, ya lah. Nah, cuma barataan kan asalnya datang di kayu jati tadi. Cuma jangan dipadahakan lagi kayu jati. Kenapa? Inya sudah berubah. Ngarannya kursi, ni meja, ni bangku, ni lamari, ni papa apa, nah, tawing rumah, ni lantai. Gitu. Cuma asalnya ya kayu jati tadi. Amin tuh. Mun dipadahakan, napa ngarannya nih, manunjuk wadai kulambi, ini gelepong ya. Padahakan gelepong ya. Nah, jadi cukup diketahui ilmunya dah ya lah. Bisa disambat lagi. Amin tuh. Jadi barataan itu rahmatan lil alamin, ya. Rahmatan lil alamin. Jadi nur Rasulullah tuh rahmatan lil alamin. Apalagi nih kita parak sudah lah menyambut bulan suci Ramadan. Mudahan kita dapat keampunan barataan ya lah. Tambah ibadah, disehatakan pulang, panjang umur, murah rajaki ya lah. Amunnya masuk Ramadan awak gering, tahu napa-napa aja lah. Mudahan disehatakan barataan. Apalagi apa nih, Kiai Habib kah, Habib Husin masih di rumah sakit sidin. Nah, kita doakan sama-sama untuk kesembuhan Habib Husin bin Umar bin Ali Bahasyim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Dan sidin sehat lah. Jadi kena bakumpulannya pulang itu malam 11 Ramadan. Malam 11 Ramadan habis tarawih, insya Allah acaranya kita maadaakan haul Sayyidah Khadijah Al-Kubra lah. Haul Sayyidah Khadijah. Jadi itu undangannya umum. Artinya pian handak membawai kawan, ya lah bisa. Artinya kan diwakilakan lah untuk mengundang. Masalah orang handak datang hadir atau kada itu urusan masing-masing. Ya lah. Yang penting kita membawai orang dalam kebaikan. Nah, mudahan disehatakan barataan. Malam 11 Ramadan, insya Allah kena kita mengundang Habib dari luar daerahnya, luar kampung untuk mengisi acara malam 11 haul Siti Khadijah itu, insya Allah. Ya. Nah, kemudian soal apa murad daripada bid'ah, ingat situ dulu lah. Mudahan ada berkahnya barataan. Alladzina amanu wa tatma'innu qulubuhum.